daamid ja härrad, poistüdrukud, teie kõrvedesse ja silmedesse on jõudnud teine tase, see on level 1 iga nädala podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofoni ümber, nagu ikka Andri. Tervist. Ja Lauri. Tere. Te kuulate, vaatate saadet numbriga 494. Vot, mis juksed lood. Allanil on 0 häält. Sellepärast teda ei ole täna siin. Minu mõelest ta leiab alati mingisugust kõige jaburamaid vabandusi, mis on see, et umbes, et ma ei saanud kooli minna, mul kõht valutas. Ise ka usud või? Mul väike varvas, pool väikest varvast on haige. Mul oli vaja ahju kütta, kuna sügis tuli ootamatult. Hilineb ja puudub, ta nagu üritab Ragnari positsiooni täita. Ja. See on sõike cursed position. Ragnari needus on lihtsalt aurab üleval. Aga mis siis, kui Ragnaril muidu elus läheb hästi? Nagu paremini kui meil siin podcasti lauadaga. Sa tahad öelda, et meie hoitsime teda tagasi. Jaa. Ta nüüd on saavutanud selle potentsiaali. Jaa, ta on nüüd õnnelik rahul olev ja tal ei ole vaja tegeleda igal teisipäeval mingisugustel loilmustega. Jobid kogu aeg kutsuvad kuskil. Ongi noh, tuleb mängudest rääkima. Räägiks rahast. Filmidest. Sorry, jah. Sa saad ühendada mingi filmiteemaline krypto. Põhimõtteliselt iga osa räägid ainult Wolf of Wall Streetist. Oota, movie, kryptocoin. Kas meil on selline asja olemas? Raudselt on. Ei, see, ma ei sellest taha mingit filmi. GameStopi aksjast oli päris okei film. Mm-hmm. Sükkast asja teha nagu nüüd praegusel aastal oleks ikka strike while the iron is blistering cold, et joo vennad, krypto, NFT-d, kas olete kuulnud B3-est? Film.io on mingi suuke asi, mingi münt. Ragnar coin. Praegu punases, nii et. Punases nagu minu aksjad. Vot, moviecoin, yeah baby. Aga nagu filmcoin ja moviecoin on kaks erinevat asja. Lihtsalt filmcoin on ka olemas, jah. Aga see on dokumentaal, mille reiting on 5,9 IMDb's. See ei ole isegi nii hea. Ja see räägib kryptost, jah. Tõesti või? Ei oleks arvanudki. No äkki on traditsiooniline münd, sa ei tea. Jah, see Trumpi uuest mündist. Jah. Mis oli realtrumpcoin.com või? Oh, nice. Geniaalne mees. See on ikka banger. See on nagu sõike Google otsing, et Trump coin real. Is it real? No, it's crypto. Donald Trump naked real. Video, please. Grab them by the pussy. Jeesus Kristus. Oh my god. Oh, see läks kohtadesse, kus ma ei taha, et see läheks. See on okei, Sten. Kas see oli Donald Trumpi kohta, mis oli... Ei, me vist isegi podcastis rääkisime sellest aastat tagasi, kus keegi kirjeldas Donald Trumpi peenist kui Toad Super Mariost. See on väga tõenäoline, et see on juhtus, jah. Kas seda kirjeldas keegi, kes on sellega kokku puutunud isiklikult? Meist või? Jah. Ma kahtlen selles väga. Mingi tädi, kes raamatu kirjutas sellest. See oli see pornostar, kellega magas. Praegu peaks ju oskama nimetada neid. Jah, peaks või? Noh. Võiks ju ikka tunda, millega vabal ajal tegeled. Mulle meeldib, me oleme isegi uudise kirjutanud sellest. Mario Kart kogus Twitteris populaarsustanud Donald Trumpi peenisele. Selline uudis on levelis olemas. Kuldsed ajad. Siis oli tõesti väga hea, väga produktiivne oli meie lehekülg. See on mis nagu põhimõtteliselt Eesti videomängu ajakirjanduse tipp sealt edasi nagu oli kukkumine. Cutting edge journalism. Vähemalt esmapilgul on Donald Trump olnud kahe teise taseme, või noh, level ühe podcasti üleüldiselt. I never mind, teine tase konkreetselt sellepärast, et see on siis juba nimi oli õige. Episood 83, Mass Effect call on Trumpomeeda, ma ei tea, kuidas see seotud oli, aga Donald Trump oli seal teemas. Ja siis episood 155, kas me oleme läinud Donald Trumpi kiusamisega liiga kaugele? Kas me saime ka mingi kohtu kutsuva? Jaa, kindlasti. Ma arvan, et in hindsight võib öelda, et me ei läinud piisavalt kaugele sellega. Ma arvan, et me raudselt saime, aga siis sellel ajal kõik leveli poiskasid olid kinni. Ei võtta kirja vastu. See ei kuhugi mingi, ma tea, koristajate pakkumiste ja muu scam mailide vahele seal level 1 podcast.ee. Limbosse. Ja siis on veel uudiseid. Hideo Kojima kool on Death Strandingu metafor Donald Trumpist. Siis see peenis oma ja siis vaata videot, mida Trump näitas kohtumisel mängutööstuse esindajatega. Ja siis sellel eelnev ka uudis ka, et ta kohtub nendega.
et on ikkagi teema olnud, ma vaatan. Kas me oleme ka süüdi selles, et tema sai USA presidendiks või? Ei, me oleme süüdi selles, et Eestis on mingi tüübid, oh yeah, Donald Trump. Käib kohtub mängutööstuse tegijatega, ta on tegija. Väga cool mees. Ta on cool tüüb, noh. Need tossud, mis ta disainis, oi lahe. Laseb välja münte. Ja võt, siuksed lood. Võite jätta alla kommentaaridesse, ma ei mäleta, mis eelmise nädala ülesanne oli. Aga igates võite jätta kommentaaridesse siis enda lemmik lugusid Donald Trumpist, mis on kõige ägedamad meemid temaga seoses. Näiteks. Või muud mõtted. Eelmise episoodi alla aga jäeti päris mitu kommentaari YouTube'is Patrick, kes ütles, Muhammed on islami usuliste profet, nagu kristlastel on Jeesus. Ja seda kinnitas hiljem Discordis ka Tunisium ja siis minu abikaasa vaatas ka podcasti ja siis kirjutas mulle. Pani pausi ja kirjutas sulle ka. Jah, ta kirjutas mulle. Ja siis mulle ka ütles kohe, et ei, see on hoopis niimoodi. Võt, siuke tagasi side. Mulle meeldib, kui sinu naine mind harib. No, miks mitte? YouTube... Äkki kasvatab kammust mehe lõpuks. Kredi, väga raske töö ikka. Nii palju mehi peab kasvatama. Kõigi peab seda ka tegema. Ja, ja. At Mangufan, ehk siis ma eeldan, et Mangufan, ütles YouTube'is, et pillasin tund aega maha podcasti kuulates. Koma nali, koma oli nauditav. Mis on väga tore. Tore, kui sulle meeldis. Kas nali oli siis see, et oli nauditav? Jah? Ma arvan, et nii podcast kui ka nali, mis siin podcastis kõlas, oli nauditav. Kõik oli nauditav. Ja kõik pillas maha. Kõik pillas maha. Ning Discordis Tarmo kirjutas, kuulujuttude järgi peaks Switch 2 olema võimeline mängima sarnaseid mänge nagu Steam Deck, Rogue Alley või Xbox Series S. Seega 256 giga storageit on ikka maru vähe, kui uued Switch 2 mängud hakkavad ruumi võtma sama palju kui kaasaegsed mängud. See on muidugi, see kui on see kõige olulisem sõna selles lauses tõenäoliselt. Palju praegu Switchi mängud keskmised ruumi võtavad, see on suured? Kõige suurem on, ma ei tea, mingi 15 giga äkki või, see on, ma ei tea, Smash või? Päriselt või? Jah, minu mõelest küll. Mõtlesin nii, see 15 on palju. ei, mõtlengi, see on suuke eri juhtum, et need on ikkagi suuke keskmiselt viis äkki või? No Zeldad ka või? No need on suuksed 12 ja mingi suuk sinna kanti, et noh. No eks see on nagu suuke kõrg, ühesõnaga otsin, pigest Twitch game size. Okei, seda on maru vähe. Ei, never mind, siin on mingid kõredima sport on ka, need nussivad selle ära. Nintendo enda omad, aga siis mingi third party asjad, need lükkavad, tundub vist jah, lükkavad need lakke. Nad ei third party tegijad ei viitsi optimeerida. Näiteks Tears of the Kingdom oli 16,3. Okay. Fire Emblem Engage on 16,6, siin on, näen, juba hakkab tulema kolm third partit. Naruto Shippuden Ultimate Ninja Storm Trilogy 17,7. Naruto mentioned? Ja Naruto mentioned. Ibe kui mina olen podcastis, kohe Naruto. Fucking nerd. Aga vaata, ma kerin siia natukene algusesse, siin on, sest NBA 2K24 Kobe Bryant Edition on 58,8. Need on need siis, mis nad müüvad lihtsalt karpi ja siis sa pead alla laadima. Kõik tipus on NBA. Mis te arvate, palju mina gigasid keskmiselt ühe kontserti pildistamisega teen? 40. Kas ei öelnud eelmine kord juba? Ütlesin küll, siis ongi Laurile suunatud. No, okei. No, see oli mu kakku. 150-160 tavaliselt. Witcher 3 on Switchil 39,3 giga. Palju sinna selle Switchi mängukaardi peale isegi mahub? Ainus asja, mis ma tean selle kohta on see, et see maitseb halvasti. Mitte, et ma oleks ise seda läbi proovinud. Ainus asja, mis ma tean, oli see, et räägilt siit maitse oli. Game cards for the Nintendo Switch range from 1 to 32. No see on erinev või? Ei, need on cartridge size. Jah, et sa saad need NBA, need on ainult alla laaditavad asjad. Eks siis 32 giga on see maksimum? Peaks olema. Okei. Väike ja ei soovitaks süüa ka. Isegi lakkuda ei soovita. Ma võtan Apex Legends, Resident Evil Revelations. Ma üritan leida esimese Nintendo mängu, mis on kõige suurem, sest siin ülapoolel on ainult third party asjad. Pakuks, et just mingi Zelda asi on sõike nagu suurim värk, aga... Tundub. Jah, Tears of the Kingdom näiteks, aga jumelde.
Ei, see oligi Fire Emblem Engage, oligi see kuritima 16,6. Tundub, sest kõik muu on third party selles nimekirjas. Okay. See nimekiri pärineb siis thegamer.com'ist Nintendo Switch Games with the biggest file sizes. Thegamer.com. Kõne nagu videogamers.eu. Mm. Shout out. Yeah, boy! See oli tasuta reklaam. Yeah. Võt siis, kui te tahate ka tasuta reklaami, siis podcast@level1.ee või siis jätke kommentaar YouTube, Discordi, Facebooki, Instagrami, Twitterisse, kuhu iganes veel. Tasuta reklaam. Tasuta reklaam, Red Bull Energy Drink. Niatsiin ja B6 vitamiin aitavad vähendada väsimust ja kurnatust ning aitavad kaasa normaalsele energiavahetusele. Täiega normaalne energiavahetus. Yeah, boy. Võt siis, aga räägime videomängudest. Ja kuna Lauri pole ammu käinud, siis Lauri räägib videomängudest. Mis ta mängid on? Kõik, iga viimne kui üks mäng, mis oled eelmises saatest alates mängid. Ära palun üle 10 räägi, sest et mul ei ole võimalik päevas rohkem kui 10 videot alla laadida. Tal on kolm kirjas. Mul on kolm asja. Okay. Ja kui peaks kokku võtma need mängud, mida ma on sellest, kui viimane kord käisin mänginud, neid tõeldest ei oleks nii palju nagu nii. Aga... Neli. Jah, võibolla. Mõtlesin ilu üles, millal see viimane saat oli. Oh, jummel tõe. Aga jah, ma olen mänginud ühte indie mängu nimega Conscript, mis tuli välja nüüd siis juulisäkki. See on üks siuke vanakooli survival horror mäng, mis leiab aset esimese maailmasõja ajal, kus sa oled siis Verdunnis. Ja siis põmst, ta nagu on siuke semi pealt vaates, nagu kaameraga Et, aga ta mängitavuse poolest on rohkem siuke vanakooli Resident Evil, kus on need fikseeritud kaamerad ja noh, olles inimene, kes kasvas üles nende originaalsete PlayStationi Resident Evilitega on see minu, noh, see on siuke väga minu maste mäng, et need esimesed Resident Evilid on nagu minu siuksed comfort mängud, mida ma alalõpmata ette võtan. Kas saad aru, et tegemist on ikkagi õudusmängudega? Jah. Kas seal väike nihe ei ole sees või? Mulle väga meeldid õudusmängud. Okay. Võibolla see on just sellepärast, et ma ise ütlesin, et kunagi ütlesin, et see on isegi mu lemmik žanr, sest see paneb, tekitab tugevamaid emotsioone kui muud žanrid, ütleme nii. Õnneks püksid on veel puhtad, et seda ei tekita, aga stressi tekitab küll, aga sest et kuna ta on siuke vanakooli ellujäämise õudukas, on seal muidugi see ressursside manageerimine suur asi ja ta on nagu hästi ligipääsetav, et kui inimene ei ole nagu taoliste mängude küles kasvanud, sa saad seal seda raskusastet nagu tweakida päris korralikult, et näiteks alguses küsisid, kas sa tahad, et sul oleks checkpointid, kas sa tahad, et sul on võimalik salvestada nii palju kui tahad või tahad, et see on ka ressurssi, ma olen siuke tava ei teeme, et see on ka ressurssi ja siis üsna pea said mul need salvestamis nagu tindiribad otsa ja ma ei olnud umbes tund aega salvestanud, see ongi siuke fuck, okei, nüüd peab mulle mega ettevaatlik, et need on need kõige stressi rohkemad momentid, aga seal antakse sulle piisavalt nagu asju, et sellega kõigega toime tulla nice. ja noh minu mõelest see mäng oli vist ainult ühe inimese poolt tehtud, kui ma ei eksi, et see arendustiim oli väga pisike ja ta minu mõelest istus mõnda aega Kickstarteris ja kui ma vanasti selle mängu kohta esimest korda kuulsin mingi aastaid tagasi, tundus ta üsna siuke, ma ei tea, kummaline, tapad mingit tonte ja zombisid kuskil keset sõda, aga nüüd nagu on nad seda korralikult ikka timminud, et nii mängitavuse poolest kui ka nagu selle graafika ja story poolest, et mis ongi huvitav on see, et tal ma ei oska öelda, kas selles mängus on mingisuguseid üleloomulike elemente, et kas need on mingid koletised või zombid või kas siin on mingid tondid, sest et praegu ongi lihtsalt vaenlased nagu sõdurid ja siis mõtlingi, et tehniliselt see on esimene maailmasõda, kas sul on nagu mingid ekstra õudus elementi vaja teha, et näe, vaata, see on halb, see on hirmus, nagu, ei, see on esimene maailmasõda, see on niigi halb ja hirmus. Aga mitte jah. Nagu teine maailma seda, mis ja. Oli nagu on... jalutus kõik pargis. Või siis praegu käib kolmas maailma seda. Mm. Nali! Laevaga Rootsi või? Ei. Info Wars.
Infowars käib. Avage silmad inimesed. Vesi muudab konnad keiks. Ma igapäev sõidan jalgrattaga ühest tunnelist läbi, kuhu on kirjutatud, joonistatud Ukraina lipp ja siis on kirjutatud tekst alla ärge alluge hirmule. Okei. Okay. Huvita, mida nad ühelda tahavad sellega? Mul nii pohkui. Pole kunagi hirmule allanud. Ei. Minna ei mõjuta. Ainult siis, kui ma taarat ära viin, siis ma mõtlen, et türa, kui sa kaks pomsi ees on, siis on natuke nõme vaata. Kõige hirmsama olukord. Nüüd hakkavad küsima, oh, püremes, kuule. Püremes. Pane paar pudelid mulle. Kas sa teadsid, et vesi muudab konnad keiks? Mis ära Aleks praegu teeb üldse? Nutab tõenäoliselt, sest tal pole raha enam. Kas tahad, panen sinu peale tagasi, et meie mängudest rääkida? Videomängud. Aijah. Ja, Alex Jones, tore vend. Kas sa, väga kõrvale hüppe, aga sa tead, et ta nagu müüs ju vahepeal igasuguseid supplemente ja nagu sellise värke. Ja üks parim pilte netis on see, kus ta on sellise before and after, kui ta oma supplementi võttis. Ja siis before on lihtsalt sellise tavane pilti, siis after on see, et ta on lihtsalt nagu kõht ette nagu, või nagu rind ette lükatud ja ta on lihtsalt punast värvi. Minu meest oli rakkiv isegi see, et ta nagu... Natukene ühe külje peal ja siis teise külje peal, natuke rõõmsama näoga lihtsalt, ma olen nii muutunud mees. Lihtsalt natuke punakamaks muutus ja ongi kõik. Et... Äkki see oli see, äkki ta nagu ise sai aru valesti, kuidas toodet reklaamitakse, on see, et mina enne Red Bulli joomist, mina peale Red Bulli joomist. Kas on see sama, et mingi selline kaalulangetus teeme, siis kõiges 8 kuuga kaotas Jack brillid ära? Ja, oi blää. Ei, aga Conscript tundub väga hea mäng. Jaa, ei, ta on huvitav. Ta on kindlasti, noh, ta pole kõige rohkem populaarsus praegu taganud, aga üks teine indie horror mäng nagu Signalis on päris palju tähelepanu saanud. Ja ta on üsna samasugune, aga lihtsalt sükse veidi küberpungi stiiliga. Et kui see mäng meeldib, ma arvan, ta on mängitavuse poolest nagu üsna sarnased. Et seda võib ka proovida. Et kui tahta mingit sükkest... vanakooli ellujäämisõudukat, siis see on sõike hea koht, kus alustada, sest et noh, kui ei taha stressata salvestamise üle, siis noh, saad alati raskusastat mudida. Aga kuidas sa ise praegu arvad seda, et kui me räägime sõikestest hästi konkreetsetest nagu vanakooli õudus sanrist, kas need pigem siis töötavad nendele, kes on sellega varasemalt kokku puutunud või siis ka see kaasaja kontekstis töötab? Sest et näiteks, kui ma toon paraleeli, siis noh, RTS Sandrina on ju põhimõtteliselt ära surnud, sest seda mängivad ainult need, kes seda mingisugune 0-0-indatel mängisid. Ma arvan, et sellel nagu on oma sellest publikud, sest et noh, Signaalis on üsna populaarne mäng olnud indie nagu ringides. Tilpest uus. Et ta, ma arvan, et paljud just, võibolla see on sellepärast, et see žanr, seal ei ole nagu, noh, pärast, noh, mis Resident Evil tegi oma selle remake aastal 2001, siis tuli Resident Evil Zero sama aasta lõpus välja, või oli see 2002, ma mäleta, aga peale seda põhimõtteliselt see terve alasjaan lihtsalt suri ära, et Resident Evil 4 tuli välja, on sõike wow, nüüd me oleme action ja siis nagu action horror muutus populaarseks. Ja ma arvan, et paljud inimesed võibolla ei raatsi nagu tagasi minna nende vanade mängude juurde, sest noh, PlayStation 1 graafika ja kõik on sõike nõuab teatud nagu silma ja sõike sense of appreciation, kui sellega üles kasvasid, siis see on nagu tore, aga võibolla kui sa ei ole üles kasvanud, siis mõtled, mängin mingi koledate origaami inimestega ja eriti need vanad Resident Evilid on ja sõike, et seal on need oma 3D mudelid, mis on nagu origaami inimesed ja siis nagu mängu keskkond on lihtsalt üks halva kvaliteediga JPEG, mille peal sa jooksed, et see pole kõigile, aga nüüd need uued mängud nagu annavad natuke sõikse modernsema stiili talle, aga jätavad suuresti selle graafik või selle mängitavuse nagu üsna samaks, vähemalt nagu disaini samaks. Ma tean, et see pealtvaates nagu kaamera muudatus on tegelikult vist üsna suur asi, sest paljude jaoks see fikseeritud kaamera ja need nii-öelda tank controlid on nagu sõike miski, millega ei suuda lihtsalt harjuda. Nagu, mis mõttes ma vajutan üles, et tegelane liiguks otse ja taha, et ta tagurdaks ja siis parem vasak lihtsalt pööravad teda niimoodi. Et see on kõdagi sõike ka, ma arvan, et kui sa oled sellega üles kasvanud, siis see on nagu lebo, aga kui ei ole, siis see on väga raske. See on umbes sama, kui ma otsin mingi, et emuleerisin Gran Turismo 2 Steam Decki peale, siis mul mahtunud pähe see, et tõesti meil oli aeg, kui X-iga oli kaas ja ringiga oli pidur.
mis kuradi automängud te olete näe. See on nagu see kurikuulus, vist oli Alien vs Predator üks esimesi mänge, mis nagu kasutas seda no controlleri peal seda, et sa liigud nagu vasakustikiga ja siihid paremaga, see on mingisugune mingi GameSpot, mingi tsitaat, mis ütleb umbes, et, et see on kõige õudsem asi selles mängus, et sa liigud vasaku kangiga ja vaatad paremaga, mis arhailene jura see on. Ja nüüd on ja nagu kus me nüüd oleme? Kas keegi ei ole kunagi teinud Tank Controls, aga automäng? Äkki World of Tanks? Stank on auto. No jah, ma mõtlen nagu päris üks Tank Controls card game, vaatame äkki on. Samas, kui ma arvan, kui ole, siis see on väga hea indie mängu idee. What the tank controls car? Mm-hmm. What if the... tank but car? Tank but car. Aga see, see, kui sa autot ju juhid, see ju mingil määral on nagu tank controls nagu nii. See on ju nagu, nagu forward, backward ja siis no, samas sa pöörad ennast, sa nagu... Kui sa võtad paremale vasakule, kui auto on paigal, siis auto ei hakka nagu keerama sinna poole kohe, et sa pead natukene kaasi andma. Aga no see on puhtalt siuke kaamera asi ka, et no. Aga mingid fikseeritud kaameraga mängu on küll tegelikult. Jah, GTA 2. See on pead vaates. Saad GTA 4 või GTA 5 mängida selle cinematic kaameraga, kus nagu iga hetk muutub kaamera. Oh, fuck. Ja siis näed, wow, see oli äge, siis on järgmine kaameranurk, kus saad mingi vastu puud sõitma. Oi, blää. Conscript on praegu Steamis, selle Deluxe Edition on praegu soodukas miinus 20% 19 eurot 19 senti. Tavahind on sellel konkreetsel pakkil 23.99, mäng ise 19.99 ja demo on ka olemas, nii et kellel see viimane jutt huvi tekitas, siis tasub demo proovida ja kui see ka peale läheb, siis miks mitte osta. Kuni 30. septembrini kehtib see Deluxe Editioni soodukas ka. Kui meeldib sõda, kui meeldib horror, kui meeldib sõda. Proovige, kui tahate sõda toetada, siis oske. Esimest maailma seda toetada. kui tahad saada canceldatud, sellepärast, et sa toetad esimest maailma seda. See on mingi sun usa jälle tänava küsituse teema, et kas te toetate esimest maailma seda? ja minu laps läheb sinna. Oota, mitu neid on nüüd olnud? Issun jumal, kus me praegu oleme? 17. juures. Aga väga-väga suur soovitus ja inimestele, kellele meeldivad need originaal Resident Evilid just, sest et mina ise armastan neid mänge ja see on üks ainsetest, mis on nagu... No, kui mäng algab sellega, et sul tuleb see hoiatus, mis ütleb warning, this game contains scenes of violence and gore, see on nagu okei, okay, see on siuke... Hea referents nendele. Kas nüüd peaks muretsema hakkama praegu? Ei, see on nagu standard, nagu nendel vanadel PlayStation 1 mängudel oli alati sama nagu kirjeldus need alguses, mis siis, et taaskord violence ja gore on seal mingi origami inimeste peal, aga tolle ajal oli see šokeeriv. Kas sa tahad öelda, et origami inimesed polegi päris inimesed? Ma arvan, et jah, et nad ei vääri õiguse. Julge väide. Julge väide inimesed, kes toetab esimest maailmasõda. Jah. Tühistatud. Mis veel? Muud vanad mängud, mida ma mänginud, on siin Castlevania Legends on üks asi, mille ma sain läbi tehtud. Eelmisel aastal vist, mul oli vahepeal periood, kus ma nagu väga ei jõudnud palju videomänge mängida, aga ma tahtsin seda, igatsesin seda dopamiini laksu, et kurat, tahaks nagu midagi läbi teha. Ja mul paljud sõbrad olid ette võtnud siuksed terved mänguseeriad ja frantsiisid, hakkasid Final Fantasyt mängima kõige esimesest mängust ja jessas, siukest asja ma arvan, ma küll ei jõua arvestada, et need on kõik mingid, või mitte kõik, aga väga paljud nendest on siuksed mitmesaja tunnised rollimängud. Aga mõtsin midagi natukene tagasi hoidliku mõeta, mõtsin Castlevania seeria. Hakkasin siis kõige esimesest mängust mängima ja nüüd olen 20 tükki neid läbi teinud. Ja neid on palju. Ma ei tea. Ütleme nii, et ma olen alles 90. keskel. Jesus fucking hell. Et neid on päris palju, aga õnneks on see, et need mängud on üsna lühiksed, nad on kõik mingi paari tunniga läbi tehtavad. Nad on rasked, aga sa harjud mingil määral ära ja noh, kui sa mängid neid uusi collectioneid, sul on võimalik seal vähemalt save state, kui nagu asi juba liiga nõmedaks muutub.
ja ma viimane sihuke suur asi, mis ma läbi tegin, oli Symphony of the Night, mis on siis PlayStation 1 Castlevania, mis oli esimene, mis sinna Metroidvania stiili läks. Ja ma nüüd ootangi tegelikult neid mänge, mis rohkem seda järgi teevad, et selle jaoks on oma see collection ka olemas, see Advanced Collection, mis olid siis Game Boy Advance mängud, aga enne seda on mul veel vaja läbi teha paar mängu. Ja Legends oli üks nendest, Legends oli siis kõige viimane originaal Game Boy Castlevania mäng, nii et ta on siuke vanakooli side-scroller, aga neid mänge mängides, ma hindan väga paljusid neid väga kõrgelt, et minu mõelest paljud nendest on väga head, isegi need vanad NES, nagu need vanakooli Nintendo mängud on nagu üli hästi disainitud oma ajakohta, on kohati nagu väga bullshit raskus, aga see on tänu sellele, et USAs oli ju see, et taha, sa saad mänge rentida, aga kurat, me ei taha, et ju laps nagu läbi teeb selle, nii et siis teeme niimoodi, et enne Dracula fighti seal ei ole checkpointi, nii et kui ta su ära tapab, siis sa pead terve leveli uuesti tegema. Aja ja Dracula on kolm formi ja nagu kolm täis eluriba, have fun. Et siukest bullshit asja oli ka, aga nendel collectionitel on ka vähemalt Jaapani versioonid olemas, mis tihti peal on lihtsamad, sest nendel ei olnud ju seda rentimisturgu. Nii et on palju, palju lihtsam mängida neid. Aga jah, mis ma olen neid kõike mängides aru saanud on see, et mulle ei meeldi Gameboy. nagu platformerid Gameboy peal on natukene sitad. checks out, jah. Et nagu ma saaks aru, kui nagu mängitakse, ma ei tea, Pokemone või midagi sellist asja, nagu mingi turn-based mäng on täitsa okei, aga sellist, kus sa pead platformima, liikuma, hüppama, see on nii kuradi jäik ja nii aeglane, et see on nagu lausa valus. Ja Legends mulle tegelikult isegi mingil määral meeldis sellepärast, et ta oli lihtne mäng, võrreldes nagu teiste Gameboy omadega. Ma olen kõikidest nendest Castlevania mängudest väikest tier listi pidanud ja hetkel kõige madalamal kohal on Castlevania The Adventure, mis on esimene Gameboy mäng, sest hu boy, kui pask see mäng on. On, ma olen selle läbi mänginud, see on tõesti pask. See üks tase, mis seal on, kus on igal pool need okkad või spikeid, mille peale see puudutad ja surnud ja siis hakkavad sinne taga ajama nagu terve level ka ja taaskord korra saad surma, siis visatakse mingi kaugesse checkpointi, kolm korda sured, siis tee kõik uuesti. Ja ma mõtlesin, et nagu, mis sadist selle mängu tegi? Ja mõtlesin, et okei, Solitaire Kids, they'll love it. Õudne. Yeah, Castlevania on the go. Hoo boy, yeah, baby. Okay. Mäletan, vihkasin juba selle esimest, sellepärast, et see on noh, hästi sita hüppamisega ilmselgelt. Ja siis seal on alguses ka mingit seksioon, kus sa pead mingite platformide peale hüppama. Et, no, ja siis võtsin auku kukkuda, siis lähed tagasi jälle, siis hüppad, oh, never mind, I missed again. Siis hüppad, siis on lõpuks näed, et oh, seal on see platform, kus ma pean nagu jõudma ja siis on üks vaenlane, kes laseb mingi tulepalli su pihta ja siis see lööb sind, sa lendad taha ja siis kukud auku jälle. Yeah. Klassika. Et nagu Castlevania, need vanemad mängud on rasked, aga nendel on oma sellised reeglid, nagu, mida sa saad ära õppida, et nagu mängust aru saada. Näiteks see jäik hüppamine, see ongi sellised, et nii pea kui sa hüppad, sa oledki selles hüppes kinni, sa ei saa ennast nagu mingit moodi nagu nii-öelda roolida või kuhugi mujale nagu hüppe kaugust või seda muuta, et sa oledki nagu locked in. Aga nüüd, noh, saab hakkama sellega, sest NES on kiire, aga Gameboy on nagu sa liigud, hüppad mingi kõrdi 2 kaadrit sekundis. Ja siis 2 kaadrit sekundis hüppad mööda ja siis sured ära aeglased. Et jah, ei soovitaks neid. Kuigi need uuemad Gameboy mängud on sutsu paremad, aga siiski ma ütlesin, et see pole platform, mille juurde minu mõelest naasmine on nagu eriti tore olnud. Et, I like having fun with my games. Jah, see on nagu tegelikult suht telling, kui sul on juba Super Mario ka Gameboy peale. See on ka nagu veits ass. Jah. Ja no, see on huvitav, sest et noh, ma saan aru, et seda frantsiisi ei loonud kõik üks tiim, et see on loomulikult nagu mitu erinevat tiimi, kes kõik tegid samaaegselt, sest tegelikult see Castlevania sõike vanakooli, see side-scroller formaat sai juba nagu perfektselt tehtud Rondo of Bloodiga ja see tuli peale seda välja, aga noh, arvatavasti teine tiim ja noh, see on teine platform, mis sa sinna ikka saad teha, aga räägin, vähemalt tegid selle lihtsamaks, et jumala eest see on hea. Ja nüüd järgmisena on mul Nintendo 64 mängud, need 3D Castlevania, mille kohta ma ainult tean seda, et Angry Video Game Nerd rääkis nendest. et see on ka sõike konsool, mille juurde naasmine on sõike
võib päris keerukas olla, arvestades, et see on sõike vist enne Super Mario 64 loodud platformer, nii et kaamera on arvatavasti väga, väga halb. Nice. Ning siia lõppu veel. Ja siis viimane natuke modernsem mäng, mida ma olen mänginud, on Gears of War 3. Me sõbraga pärast seda, kui see E-Day trailer tuli välja, ma mõtlesin, et ma pole ühtegi Gears of War kunagi mänginud. Ja avastin, et nad on ju kõik co-op ja siis pakkusin üle sõbra, et tavai proovime. Ja nüüd me oleme kolmanda mängu juures. Olles keegi, kes nagu ei kasvanud üles sellega, ainus asi, mis ma kuulsin Gears of War kohta selle ajal, kui see veel nagu pop oli, oli see, kus kriitikud alati kurtsutasid kolmu ja olid nagu, see on nii pruun ja hall. Ja... Ei vasta tõele, kolmas osa on väga kollane. Kolmas osa on väga kollane, jah. Aga minu mõelest on need täitsa nagu lõbused sellised, mindless shooter ongi sellike sõbraga mängid ja kuidas sellised inimkülmikud jooksevad poolkükkis sellikeste seinte taha ja hakkad tulistama igasuguseid kolle. Et on nagu sellike, ma ei tea, hea lõbus ja minu mõelest iga mänguga on ta aina paremaks saanud, et esimene oli veits sellike natukene igavapoolsem kohati, et ta oli tundselt fokuseeris rohkem sellele nagu põhi mängitavusele ja siis teine otsustas, et tavai teeme seda, aga paneme natuke rohkem sellised huvitavid modifierid vahele ja nüüd kolmas on nagu sama moodi, aga lihtsalt kolmas nagu, see kui sa mängid neid teinedes järel, siis see, kuidas neid mängida on nagu aina, tundub aina parem ja parem, et nagu muutub aina sujuvamaks. Ja no minu mõelest nad on üsna nagu sellised samasugused mängud, et kui sul üks meeldib, sa arvatavasti meeldib sul kõik. Tõenäoliselt, jah. Nüüd järgmine on Judgment ja siis sa natukene mõtled, fuck, eelmised kolm olid paremad. ma mõtsin Judgmentiga jah seda, et nägin seda kaanepilti ja mõtsin, et jah, see on see, mis inimesed kindlasti mõtlesid, et nagu I want more beard. See on see tüüp, kes mulle väga meeldib. Kuigi ta on kolmandas palju nagu naljakamaks tehtud, et nagu viskab natuke rohkem gilde või ta esimeses kajasus aga ära mured see, Judgmentis on ta jälle kuivik. Ta nagu vingus hästi palju rohkem kui et viskaks gilde, aga jah, et imestan, et nad ei olnud sõike, et Judgmentis on see nagu näe, siin on The Coltrane Game, siis oleks kohe nagu vot esimene mäng, mis müüs 15 miljonit esimese 24 tunni jooksul. Aga nad tegid miski pärast teissuguse valiku. Jah. Või siis Judgment, okei, tegelikult pohku, ma ei hakka spoilima. Seal on päris palju huvitavaid valikud, ütleme nii, igas mõttes. Aga lõbused mängud on ja minu enda jaoks oli see, et esimest ma mängisin Ultimate Editionit, mis on siis arvuti peal, aga siis 2 ja 3 on ainult Xboxil. Nii et ma võtsin endale Game Pass Ultimate ja siis läbi pilve mängisin neid. Nice. Pidi natukene petma, et ma ei ole Eestis, et ma pean näitama, et ma olen ikka mingis riigis, mis eksisteerib, eks ole. Päris riigis. Sony, Microsoft, Eesti, we exist, okei. Okay? We are real country. I swear, we are not part of SSSR anymore. Aga jah, et me pidin VPN-iga veits riiki mudima, aga ma pole ise mitte kunagi nagu seda cloud gaming kasutanud. Ja isiklikult ma olen väga üllatanud, et kui hästi see töötab isegi. Kui sa mängid võib-olla mingit, ma ei tea, multiplayer asja või mingit Call of Duty, kus iga kaader on nagu oluline, siin on nagu, ei ole see nii tähtis, et kui on mingi frame drop või nagu natuke artifactimist, sest see ei häiri nii väga ja seda ei juhtu osutades tihti ka, nii et nagu bravo, hästi töötab. Bravo. Bravo. et kui isegi oled arvuti peal ja pole kunagi Gearsi mänginud, siis kõik on sul tegelikult mängitav, lihtsalt haara Game Pass ja voh, olemas. Ja ongi põhimõtteliselt ainult 2-3 ja Judgment, mis on nagu Game Passi taga kinni, kõik muu, või selle cloud gamingu taga kinni, kõik muu on nagu võimalik mängida ka lihtsalt PC peal. Oota, ma kohe fact checkin seda sellepärast, et on üks mäng, mida... Tactics. Ei, never mind, see on ka PC peal olemas, tundub, jah.
Ainus, mida ei saa mängida, on see Gearsi Funko Pop mäng. Seda... Ei, see just ongi. Seda ma just kontrollisin. No, serverid on maas. Bring back Gears Funko, Microsoft. Aga see oli ka, see oli PC peal olemas igatahes. Magasin maha, liiga hilja. Ma arvan, et keegi kindlasti hoiab elus seda mingitel illegaalsetel saitidel. Ma sündisin vales generatsioonis, kurrat. Mis saab Gears Funkot mängida, miks elad? Ah, oh, blää. Räägin ka enda mängudest natukene, see on hea ajastus, et sina oled saates sellepärast, et mina olen mänginud üle pika aja, aasta algusest alates siis on pausold, aga mängisin Like a Dragon Infinite Wealthy. Pikalt olen mõelnud, et peaks tagasi minema just sellepärast, et seal on see Dodonko Island, ehk siis nende versioon Animal Crossingust ja siis kui ma esimest korda nagu seda mängu mängisin, siis mõtlesin, et, ohi, et siia läheb nagu, siia läheb aega, et ma ei viitsi, et keskendun pigem nagu muudele tegevustele ja siis nüüd kui Astrobot sai läbi ja veel teisel ringil mõtlesin, kõrjalt tegelikult praegu on hea aeg nagu tagasi minna, et kui ma olen juba nagu sellel lainel, et ma mängin neid mänge uuesti läbi, mis mulle selle aastal kõige rohkem on meeldinud, siis võiks nagu Like a Dragoni ka nagu nii-öelda lõpetada. Ja, see on hea lähenemine, sest et minu üks suurim nagu siuke murekoht oligi, et nagu tavaliselt ma neid mänge olen mänginud nii, et ma teen nagu kõrvaltegevused enne siis main story. Infinite Wealthis ärge tehke nii, sest et te ei jõuagi mitte kunagi nagu selle main asjani, sest et seal on nii, nii palju teha. Ja näiteks, see on ritsilt palju. Ma jõudsingi, ma ei ole isegi mängu läbi veel teinud, et ma üritan veel sinna naaseda praegu, aga see viimane asi, mis mul oli, see koht, kus ma selle otsuse langetasin, oligi, kui ma sain ilgelt palju kõrvaltegevusi tehtud, siis ma sain Sujimoni lahti ja ma olin nagu fuck, see on nagu täiesti uus mäng enam-vähem, et tead, Sujimon, ma tegelen sinuga hiljem, siis kui nagu mul veel aega on, et praegu lähme teeme natuke storytada, sest muidu ma lähen kõikidesse story fightidesse, nii et ma olen mingi 5 korda kõrgem level kui vaja. Ei, aga see on päris hea, jah. Selles mõttes on päris huvitav vaadata, et sul on nagu see Sujimon, sul on see Dodonko Island, et mõlemad on sellised asjad, mille sa saad selle mängu juures niimoodi lahti lõigata ja siis ma ei tea, mingi väikse hinnasildiga eraldi kas või müüa ja see oleks ka nagu täitsa okei. Aga jah, võtsin ette nagu selle eesmärgi, et ma lähen nüüd, mängin selle Dodonko Islandi läbi ja siis mingi esimesed 3-4 tundi läks lihtsalt sellele, et ma müttasin seal Hawaii peal ringi ja tegin veel lõpetamata kõrval tegevusi ja mingid achievosid ala, ma tegin kõik need crazy delivery asjad ära ja mingid ehitasin asju, mis mul oli vaja ja tegin neid Sujimoni reide ja värke ja siis mõni järjest mõni plõm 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 tulid achievementid. Ja siis ma läksin Dodonko Islandile ja siis müttasin seal ka mingi 6 tundi vähemalt. Sellepärast tuli mingi 10 tundi, tuli otsa sellele salvestuse ajale, mis mul enne oli. Nii et päris korralikult andis möllata seal. Jah, yeah. Ma ise, seda perspektiivi panna, mina ise olen mänginud seda Infinite Wealthy umbes 50 tundi ja ma olen alles vist chapter 5. Nii et seal nagu... Ja ma just sain alles jobid nagu lahti lukustatud. Nagu, võib öelda, et nagu põhimäng mul ei ole või isegi alanudki. Põmst, jah. Et see, seal on ikka jõhkrat teha ja arendajad ei teinud nalja, kui nüüd see, et kuule, et ärge maratoniga seda mäng, et nagu võtke rahulikult ja nagu, et nagu tehke seda, mille jooks nagu sul tuju on, et kõrvategevused ei kao kuhugi, et nad on alati seal, et lihtsalt nagu go at your own pace, ma arvan, et see on niisugune Õige lähenemine, ära ole siuke jäik loll nagu mina. Et mina tegin ka nagu, ma mängisin ainult Like a Dragonit, mis ta tuli jaanuari lõpus, mingi 2 kuud lihtsalt oli see mäng põhimõtteliselt, et aasta algus on tavaliselt selline vaiksem, siis on nagu hea toksida. Plus see Hawaii vibe on nagu jätkuvalt siuke. Mis aga ei olnud nii väga on järjekordne Eesti mäng Pixel Punch, mille demo on nüüd mõnda aega tegelikult Steamis väljas olnud, aga ma ei ole lihtsalt selleni jõudnud enne,
proovisin ära , mängisin paar korda selle demo , lühikese demo läbi , kus oli , ma ei tea , mingi üks level ja üks bossi kaklus põhimõtteliselt . See on beat em up , side-scroller beat em up , kõige sihukesem otsesem võrdlus võiks olla , I guess , Scott Pilgrim versus the World . Sest nagu need kunstiline stiil ja nagu see tundub nagu hästi sarnane , pluss seal Pixel Punches on ka mingi teema , et nad on bändis ja siis üks bändikaaslane röövitakse ära ja siis kõik ülejäänud lähevad teda päästma . Noh , see bändi osa oli eelkõige see ühine osa . Aga jah , see on okei okay. Ta on nagu tore on kombotada seal erinevate jalahoopide ja käelöökidega ja hüpetega , aga see feel ei ole päris hea . Siis ma ei tea , kuidagi disain on sihuke veider . Seal oli mingi sektsioon , kus tuleb mingi neli noa veest , kes loobivad siin nugadega vahepeal ja siis lihtsalt ootad , kuniks nad ei loobi ja siis saad nad neid ükshaaval seal togida , et see oli kind of veider ja tüütu . Ja siis seal on nagu veits selliseid , vähemalt praegu , tõenäoliselt on see arendusvärk , kuigi ma ei tea , et miks sa siis niimoodi sellisena demo välja lased , I guess . et sul on , mäng on nagu pixel stiilis ja siis sul on mingid lambiseid , selliseid võõraid asset eid sees , et nagu mündid on mingi teistsuguse graafikalise stiiliga ja , siis . Eesti kroonid . Eesti kroonid ja siis sul on noh , see dialoogi valikud ja siis dialoogi valikud on lihtsalt mingi , ma ei tea , basic font . ja mitte ainult , läheb kuradi sellest jutumilist ja ekraanist ka välja , et nagu kõike ei saagi lugeda nii-öelda . Et sellised asjad , ma ei tea , kui sa lased demo välja , siis mind sihuke . Need võiks ju olla fixitud , kasvõi nagu selle konkreetse demo jaoks . kas tuleb see viimane Eesti mängu demo meelde , millest me ei saanudki sealt esimesest ruumist läbi , sest et see oli nii lollakas kõik ? ei , see ei olnud lollakas , ma arvan , et lihtsalt see . meie olime lollakad . meie olime lollakad jah , see oli pigem nagu rohkem selle teema . Ma arvan , et Kelder teoreetilisel tasandil on tuusam kui Pixel Punch . okei . Aga positiivne on see , et siin on eesti keeles kirjas kino . Jee . Kino . Kino . Kinoteater Sõprus . põhimõtteliselt jah . Beat'em up'id on sihuke . Selles , lihtsalt tahtsin öelda , et noh , et miks mitte teha nagu nii-öelda demo terviklikuks , et a la , et sa panedki nagu selle teksti sinna , mitte ka ainult mingi basic font , et teedki nagu see , no kui muu on selline 8-bit , 16-bit style , et paned selle teksti ka , et see klassikaline pixel graafika tekst . mis on irooniline , sellepärast et kui see demo läbi saab , siis on sul ekraan , kus mingi tüüp ütleb , et kui sa tahad teada , mis edasi saab , siis wishlist'i mäng ja siis see tekst on nagu täpselt selles korrektses stiilis . nii et miks ei võinud ülejäänu osa olla selles stiilis , on imelik  äkki sa ei pandud lihtsalt fonte kaasa mängu ? ma ei tea , see tundub default olevat . What were they thinking ? jah , piirmapid on . Shit from the ass ! piirmapid on nagu sihuke huvitav žanr , sest et nagu teoorias tundub ta nagu sihuke lihtne žanr , mida nagu luua , et nagu jah , kõnnid paremat vasakule , annad teksa kõige . annad molli , noh . aga tal peab just see nagu feel olema hea , et see peab . Feedback nagu on sihuke asi , mida sa pead hästi palju fine tune ima , et see on nagu . Joh , mis see Streets of Rage 4 oli fucking fantastiline näiteks , Scott Pilgrim versus the World on ka päris hea . seal on ka nagu sihuke mingi asi puudu võib-olla , on ju see Turtlesite paari aasta tagune mäng , see oli hästi lahe , et nagu seal oli see mõnusalt paigas , aga see on jah , selline sihuke triki-tiki värk . Streets of Rage 4 on minu arust kuldstandard sellele , et nagu ta pole , ta kõigest , kui sa lihtsalt mash'id seal , siis see on ka nagu  mega hea , aga seal on nagu omad mingid kombod ja värgid võimalik leida ja leiutada , et seal on sihukest sügavust neile , kes seda otsivad ka . vot siis , aga jah , demo versioon on Steamis olemas ja Eesti mäng ikkagi , nii et minge uurige , äkki teil on teistsugune elamus , teistsugune kogemus . Ei pea alati uskuma seda , mida mina ütlen . Vot , sellised olid mängud sel nädalal , enne veel , kui me uudiste juurde liigume , siis youtube.com/level1ee , seal on selline kena tore nupuke nagu join , sellel vajutades saate toetada meid , meie tegemisi , ligipääsu boonus podcast'ile ning kasutada meie lõustega emojisid live stream'ide ajal ja all kommentaarides kasvõi ning sellele nupule on juba vajutanud ja seda võimalust kasutanud sellised toredad kenad inimesed nagu Rasmus , Mihkel , Kadri , Örü ,
Hanna, Reio, Medved 42, Rein, Liina, Stretadin, Rallih 007, Lässi, Palmer, Jorupiljon ja Snapster, aitäh teile, aga veel suurem aitäh veel erilisematele ja ilusamatele inimestele, kelleks on meil Andres, Jutluste X, Karu Onu, Jumal 69 Mao ja Tonisium, aitäh teile. Aitäh. Eelnimetatud YouTube kanalil jätkuvalt leitavad Astroboti muljed, ehk jätkuvalt plaanid on olemas, igasuguseid muid mõtteid veel sinna videote näol jõuab. Teeme. Mingil hetkel. Level1.ee, mis on nüüd täiesti vabalt leitav taaskord juba mõnda aega. Ta oli enne ka vabalt leitav, aga mitte ligipääsetav. Vabalt ligipääsetav. Seal on päris mitu teksti. Üheks neist on Roberti arvustus mängule Warhammer 40,000 Space Marine 2 ja Leho ludoloogia logi autovabal päeval rallimängud. Nii et lugemist on ja kohe peaks sinna jõudma peale podcasti siis veel üks artikkel, aga seda minge vaadake ise, mis see on. Ning mängud, mis ka podcasti vahel ilmuvad, 27. september on lõpuks ometi see päev, kui videomängud saavad ametliku alguse, sellepärast, et meieni jõuab EA Sports FC25 absoluutselt igale platformile. Yes! Applaus all around! Kas selle kohta võib öelda see siig? Ei vä? Jah. Pead hüppama ka. Siiga. Ja siis Reinatis PC Switch ja PlayStation ka 27. september. 30. septembril Silence of the Sirens Early Access PC-l ja Starfield Shattered Space DLC PC ja Xbox Series XS. Ning 3. oktober Sword Art Online Fractured Daydream Switchi peale. Palju õnne kõigele Sword Art Online'i fännidele Switchi peal. Wow, anime. Jälle. Rõve. Jah, Sword Art on rõve. Uudised! Eelmise nädala üks huvitavamaid väidetavaid uudiseid, sellepärast, et siin, ma ei tea, sõike, noh, veel... mitte 100% confirmed, aga oli üks selline asi, mis interneti jõudes oli väide, et Concordi tegemine, mis algselt hinnati, et see on kuskil 200 miljonit, väidetavalt oli hoopis 400 miljonit. Ja palju see umbes seeldata müük oli PC 20 000 ja PlayStation 10 000? No enam vähem sinna kanti kuskile, mingid nii, paar tuhat. Nüüd siis teeme need, tõmbame, kirjutame arvud üksteise alla, tõmbame nullid maha, kui mitu tuhat läks üks kasutamaksma. Kui mitu raha Sony kaotas, aga ikka päris palju läks kaduma. Ma arvan, et seda päris palju läks ta kaduma nii või naa, olgu kas see number on õige või mitte. Aga siin jah, siin väideti, et Sony nägi selles mängus ühte väga olulist osa PlayStationi tulevikus, et sellest võiks saada PlayStationi Star Wars, mis tähendab seda, et see oleks siis nii-öelda frantsiis, mida saaks ka väljapool mänge rakendada, noh, mida nagu annaks alust uskuda kas või selle tõttu, et see on selles Amazoni ees ootavas sarjas Secret Level. See oli Amazoni oma, mitte Netflixi oma või? Amazoni oma, jah. Okay. Ja nad reklaamised seda, et Netflixi hitsarja tegijatelt. Jah. Või noh, nad vist ei öelnud, nad lihtsalt ütlesid hitsari kredise Love, Death and Robots. Mm-hmm. Mis on nagu irooniler, et ühe platformi peal reklaamid teise platformi asja. Aga jah. Ja siis kunst on ühine ja siis selle mängu ümber olevat olnud ka siis selline nii-öelda toksiline positiivsus, et sa ei tohtinud midagi väga selle kohta öelda, et mis seal see on nagu loll sa saad olla, et sa siukest asja nagu mõtled üldse siis nagu mina tean, et ma olen loll aga nagu aga sellest me teame ka aru. Oi, vahel ikka on selline tunne, et on lootust. Õnneks mul ei ole nii palju miljonid, mida põletada. See on paljud ütlevad ka see, et nagu Astrobot mingil määral, esiteks oli see hea, nagu, see oli nagu Sony poolt, see oh shit, garbage fire, lükkame mingi mega hea mängu välja, et kõik unustaksid Concordi ära, aga nagu see Astrobot just nagu demonstreeris, kui palju neid frantsiise tegelikult nagu Sonyl on, millega nad ei ole mitte midagi teinud, et nad panustavad nii palju siukestesse
uutesse asjadesse, mis tegelikult nagu Concord on ju, noh, ta on uus ainult selle poolest, et see on nagu uus litsents, aga kõik ta nagu nii palju laenab kõikidest muudest asjadest, et nad, kui nad, noh, ma ei tea, pigem kasutage neid nagu frantsiise, mille otsast ei istuta lihtsalt praegu. Mm-hmm. See on muidugi, see on aidanud sündidega mingitel sellistel arvamusartiklitel, et ühelt poolt on Astrobot jah selline tore soe nostalgia onamine, teiselt on see nagu, et näitab, et Sonyl on nii palju surnud mänge ja frantsiise. Mul sõber leidis ühe hea artikli, ta korra vaata, mis ta... Mis, ta selle mis see sõbra nimi on? Kohe vaatame, mis sõber see... Ben, shout out. Ta leidis jah ühe artikli, mis rääkis sellest. Astrobot's soulless devotion to the Sony brand is a real problem. No, see oli just see Kotaku, ma olen ka näinud seda. Ta ütles, the fuck is this article title? It's RGG's soulless devotion to Japan is a real problem. No oleneb, no ma ei tea, aga ma saan nagu sellest sentimentist aru, mis Kotakul on. Mm-hmm. Nagu see point on võibolla lihtsalt... No pealkiri muidugi, pealkiri, tõmmat inimesi. Ja. Aga ikka jah, saab võtta mitut moodi. Rääkides nostalgia onamisest, siis PlayStation 5 Pro kulutati välja on ju. Kõik inimesed olid rahul olematud, ma küsisin, et mida pekki nagu see hind teeb. Aga siis Sony geniaalne kõredima lükke oli see, et hei, siin on veel üks PlayStation 5 Pro, aga nüüd on see hall. Ja siis kõik inimesed, et okei, ma ostan endale selle. Ja kas hall on veel kallim, jah? Ja, mis on veel kallim, jah. See on 30th Anniversary Edition PlayStation 5 Prost. No põhimõtteliselt on kogu kõik nende seadmede perifeeri on selle värviga üle kallatud ja kõik on võimalik saada hallis versioonis ka, ehk siis kallimalt kui tavaliselt. Ehk siis, aga teile mitte lihtsalt hall, vaid et on ju nagu PlayStation 1. Ja nagu PlayStation 1 ja seal on see kuridi puldikaabel, laadimiskaabel, millel on see kuridi PS1 kinnitus, kuridi design lõpus. Ja puldil olid need värvi, nupud värvitud ära. Ja. Mingid sellised asju. Minu mõelest oleks see äge, kui nad seda müüksid ka eraldi, nagu kui sa tahad osta uue puldi või lihtsalt korpuse. Ja, pulti saad osta. Sul on pult ja see kuredi ma mis, fucking DualSense Edge või? See kallis pult ja siis sul on PS Portal on selles kuredi ma disainis, mis on nagu ekstra huvitav valik. Kas sa võid arvastada seda, et kuna see konsool on nii limiteeritud, siis siia regiooni jõuad ainult puldid? Siin on üks konsool ja 10 pulti. Kes tahab? Ja selle ühe konsooli saab mingi taukar omale. ja siis taukar, et thanks ja siis on üks Insta story. Siis mitte keegi kunagi ei kuule sellest konsoolist. Throw it in the pile. Ja, sest et taukari onupoeg on räige fänn, kes on tegelikult 8-aastane Kevin. Ja siis Kevin võtab selle kooli mänguväljakule kaasa ja siis kuna Kevin on... Siis mingi pulli tuleb võtab ära. Ja, Kevin ei julge ja siis, öelda ja siis see kukub maha, sest kuna Kevin ütleb, et onu taukar andis selle mulle. Mm-hmm. Ja siis see kukub maha, läheb katki. Ja siis keegi... Ja siis... ikkagi müüakse pärast ostas mingi kõriti paari sõttiga maha. Läheb Call of Duty'sse ja siis saab trollitud ja siis teeb nagu Wings of Redemption ja I can't take the shit no more, siis viskab lihtsalt vasta lauda ja siis põrkab tema selja taha. Huvitav lihtsalt, et minu mõelest nagu see need seadmed kõik need kõriti maa konsoolid ja puldid lihtsalt fine, nagu see ei ole mingi eriliselt väga tuus asi. Yeah. Aga inimesed miski pärast internetis on suht elevil selle üle. Millegi pärast Xboxi eri puldid on lahedamad olnud. Tea. See oli see Cyberpunk. Astroboti pult oli ka tunduvalt kuulim kui see hall. Mikki see Astroboti pult oli? Silmadega. Astrobot. Aga sa pidid seda vaatama silmadega või? Seda ka. See on meta. DualSense. Ei, see on PlayStation. Näe see. Okei, väga hea, et sa teed mulle selle suuremaks. Aitäh internet. Jõppa, toon. Kas need silmad liiguvad ka seal või? Ei, need on kahjuks staatilised. Mõtlesin, ta võiks hind nagu jälgida alati. Siis kui sa pea pöörad niimoodi, siis need silmad nagu pööravad kaasa. See oleks lahe. Jah, mina neid mingid eri välja on ta ei ole ostnud. Ma lihtsalt ostsin omale ühe musta puldi ja mul on need... See korpus on ka musta värvi PlayStation 5-l. Sest et...
Ma muid värve ei näe, ütleme nii. Kas kui keegi siin teid salli, siis sa ütled ka, et you just hate me because I'm black või? Täpselt, jah. Sa tahad öelda mulle, et ma ei ole või? Ma tean, et ma olen värvimine, aga... Sa võid ennast defineerida, kuidas tahad. Igatahes rääkides PlayStationist ja nostalgionamisest veel, siis saate salvestuse õhtulõigimine öösel vastu kolmapäeva või pärmist päeva toimub State of Play ja kui kõik ennustused peavad paika, siis eelkõige kuulutatakse seal välja see Horizon Zero Dawni remaster ja siis teine asi, mis on nüüd õhus on Teiskaani remaster. Nagu mingi tehk uusi mänge. Ei, juu. Ma just hakkasin mõtlema päris lahaleks, kui nad tõikaksid välja, et siit tuleb Drive Club 2. Yeah. Kas te rääksite sellest, kuidas Teiskaani see mingi arendaja oli vihane astroboti? Ja, ei. Et kas see tood... oli vihane. Mis mõttes minu kõrvati ma tegelane? Minu kõrvati paff mees, õigesuga mehine mees on tehtud mingis multika tegelikus, mingi perse. Mis mõttes minu tegelane on heas mängus? Kirmeldi! Turva, mulle meeldib keskpärane sitt! Ma nägin ka palju inimesed Twitteris lootsid, et äkki uue Resident Evil kohta saab midagi kuulda, sest tegelikult Capcom on üsna vaikne olnud. Ma ei saa aru, minu arust nagu see kogu see seksioon võib olla nagu täiesti perses, kui State of Play tuleb välja, et on esimest korda äge, aga ma ei tea, kust kohast need ennustused iga jumala kord, kui State of Play tuleb, et ooo, nagu hype on nii laes, aga nagu iga jumala kord on State of Play kõige miidim asi üldse, mis üldse olla saab. Ma arvan, et jah, siin alati enam Bloodborne PC tuleb ja siis tuleb Silksong tahetakse. Ja, Silksong on tavaliselt Switchi peal. Aga nad saavad ju Grand Turismoga PC peale tuua. Ja, seda saavad. See on nagu, mingid asjad on reaalselt mingid ootused, aga mõned asjad on nagu mingi hästi jaburad. Eriti arvestas, et järgmise aasta olümpiamängude teemas, et võiksid küll Grand Turismo PC peale tuua. Või äkki Sonic ja Mario ja Olympics 2. PlayStation PlayStation? Mario lõpuks Nintendo konsoolist tuli ära. Nad võiks teha Sooniku selle olümpiamängu, aga Mario tegelased asendada mingi hästi selliste ilmselgete vuflitega. Võib-olla mingi Sony inimesed. Veits niimoodi mudid neid proportsioone ja nimesid, aga värvid jätad kaudselt samaks. Sonic and Kratos at the Olympics. Sonic and Kratos. Rääkides Nintendost, siis Nintendo võttis hästi kaua aega, aga nad suutsid seda lõpuks ometi teha ja kaebasid Palworldi kohtusse. Palworld oli siis see Pokemon relvadega mäng. Kas seal oli see mingi teema, et Palworldi arendajad umbes ütlesid, et jah, et nemad ei teadnud, et sellised asjad eksisteerivad, mille peale need kohtus kaevad. Kuskil ma nägin mingisugus sõnavõttu sellel teemal. See on nagu Swery 65, et ta ei ole mitte... See, kes Deadly Premonitioni tegi, et ma pole... Ma ei tea, mis see Twin Peaks on, ma pole kunagi näinud selle. Kindlasti. Kui lolliks sa pead meid? Ja siin algselt vist arvati, et eelkõige keskendutakse nendele tegelaste disainidele, mis osad näiks näivad kattuvat, aga nüüd siin viimased... Näivad kattuvat. Sest pead seal kõrdi... Tal on relv, ta on teine. Ja, lihtsalt mingit asjad, ühesõnaga, ma ei viitsi seda. Me oleme kindlasti rääkinud sellest, kuidas neid on... võrreldud. Aga siin kuskil ringles mingisugune patent, mille Nintendo on võtnud, mis peaks Jaapanis kehtima kohe kindlasti, aga ma ei tea, kas USA's on vastu võetud või mitte. Ühesõnaga, patent on see, et palliga loomade püüdmine. Ja siis Palworld teeb seda sama. Ja siis äkki selle kaudu vist üritavad natukene neid huijata kohtus. Aga see nagu, it's gummy. Kas palliga loomi visata või lihtsalt? Lihtsalt nagu peksta neid. Ja. Ma ei tea, äkki siis sa pead ikka mingid muid asju kasutama selleks. Palliga ei tohi, aga kurikaga võib. Kurikaga, jah. Loomapiinajad, kui nad saavad Nintendo käest siis sentisist. Ma viskasin palliga teda. Kiirelt praegu lihtsalt scramblivad, et asendage kõik pallitekstuurid mingi suurte puuridega. See ei ole pallisinikas, see on mu rusikas. Okei, mine koju. Ma ausa kukkusin trepist alla. Jah.
vot eks teis , mis sellest saab . mul koer kõndis vastu ust . Filipiin omustest no. Igatahes vahepeal rääkides positiivsematest uudistest, siis Sega kuulutas välja veel ühe Like a Dragoni mängu. Jaa. Pirates in Hawaii. Ja ei see Pirate Yakuza. Pirate Yakuza in Hawaii. Jaapani pealkiri on lihtsalt Pirate in Hawaii, aga nüüd on jah Like a Dragon. Like a Dragon. Pirate Yakuza in Hawaii. Mis on tore. Tore, et on siuke lamp nimi lihtsalt. Mis on minu jaoks on huvitav on see, et tegelikult Jaapani pealkirjagi ta on Like a Dragon Gaiden, nii et ta on nagu see põhimõtteliselt samasugune nagu alaseeria kui see eelmisel aastal välja tund Man Who Raised His Name. Mm-hmm. Ja mõtlesin, et miks huvitav lääne versioonis Gaiden, no ma tean, et see pealkiri on juba nagu pikk ja kohmaks, aga nagu see, et Gaiden jätaks ära, juurde. Siis on lihtsalt see, et Gaiden, nagu see Man Who Raised His Name ongi siis ainus Gaiden nüüd, natuke totakas, aga noh, mis ikka tegid ka nalja, et see võiks olla, et nagu et see oleks võinud olla Like a Dragon, Gaiden, the man who forgot his name. Ja tõiks et panna Gaiden lad. Jah? Mm-hmm. Pirate Gaiden. Pirate Gaiden lad. The man who was like a dragon. Sõnaga, jah, see on Hawaii leiab aset ja Goro Majima on sel kord peategelane kaotanud mälu ja hakkab piraadiks. Ja, et seeria kõige populaarsem tegelane, ütleks, et see silmaklapiga maniak Majima, et fännid on väga, väga pikalt juba tahtnud, et hei, ta võiks olla nagu mingi mängu ainus peategelane, sest et ta on nüüd ainult olnud siuke nagu jaganud seda staarivat rolli kellegiga, et nullis oli siis koos Kirjuga ja siis muidugi parimas Jakuse mängus Dead Soulsis oli ta ka mängitav. See oli esimene kord, kui ta oli mängitav. Mulle meeldib nagu see loogika, see on teoreetiline loogika, sellepärast, et me ei tea, et see on nagu päriselt nii juhtunud, aga loogika on lihtsalt see, et ta näeb välja nagu piraat. Teeme piraadimängu! Mingisugune siin Twitteris räägitakse, sest minu mõelest, kas oligi äkki Dead Souls, kus tal oli üks skin, mis on nagu piraadiskin, siis kõik on nagu, oh, that one, teeme sellest. Dead Souls reference. Aga see on nii siuke, see on nii totter ja üle võlli asi, et see nagu sobib fantastiliselt Majimaga kokku. Et nagu... Ja see ei ole enam turn-based combat, see on suke ja, see on, punchy. See on nüüd brawler ja seal on isegi mingid air combod, nagu kas Majima lööb tüübi 2 meetrit õhku ja süpab kaasa ja nice. Peksab ta tõhus. Ja samuti Twitter tuletab mulle ainaga meelde seda, et Majima on selle mängu tegevuse ajal 60-aastane. Ta on vanem kui Kirju. Nice. Ta näeb väga hea 60-aastase kohta välja. Like a Dragon, koolon Pirate Yakuza in Hawaii, jõuab meie 28. veebruaril aastal 2025 PlayStationit, Xboxit, PC, Steami. Et ei pea muretsema, et kuskil mujal. Nii et what, move over, Skull and Bones. Ja veel headest uudistest, Splinter Cell tuleb tagasi. Kool on Deathwatch Netflix. Jom. Nii et peaaegu, aga mitte päris. Yeah. Ubisoft võiks ka oma nende litsentsidega midagi peale hakkada päriselt. Sisse istuda. Seda on minust teinud juba. Jah, aga nagu niimoodi, et isegi ei õrrita. Ja ma olen see suurim simp, kes nagu nägi seda teaserit, on nagu okei, aga Michael Ironside ikka ei ole kurat. Kasutage tema häält ära, see mees sureb varsti maha. Lasta olla vähemalt ühe korra Sam Fisher. Jesus veel, Christ, väga morbiidne. Kas te ei olnud nendes fucking Ghost Reconi viimastest asjades? Ta oli, jah, tegelikult ta saadi küll. Ja ta oli ka hitfilmis Nobody, kus oli see, mis ta nimi on, Saul Goodman näitle oli peaarelis. See oli väga hea film. Ja siis Michael Ironside oli seal ka, mis ma olin nagu, wow, Sam Fisher. Ma vaatsin ka sarja Justified ja siis oli ka Michael Ironside ja ma olin nagu, wow. Ja siis seal oli mingi nali, kus tema oli siuke, ta oli mingi palgamõrvar. Siis peategelane hiiliste selle taga ja siis ta oli nagu, wow, no one sneaks up on me. Refreds. Mis on eriti naljakas, et mis oli Blacklist oli vahepeal. Ja et sul on, et sa oled
teed ühe tegelase häält ja siis üheks mänguks võetakse mingit muu tüüp ja siis kutsutakse sind tagasi. Mis on nagu mõlema jaoks tegelikult veits valus sellepärast, et üht, see teine tüüp, teda ei usaldata piisavalt, et ta jätkaks selles rollis ja siis Iron Sheik mõtleb, et aga noh, kui te mind korraks asendasite siis, kui ma pean nagu ise selles rollis jätkama. Yeah. See oleks päris lahe, kui nüüd järgmisele tuumimängule ei tee Mikk Gordon mussi ja siis jälle kutsutakse Mikk Gordon tagasi. Jah, see on ka jah. See on ka tõenäos. Ma teagi, see, nad vist ei ole veel teatanud, kes nagu sellele kõige uuemale hetkel muusika teeb, et... Et see, kes tegi Ancient Gordon, Ancient Garden, Ancient, Ancient Godzilla tegi muusikat Andrew Holsholt, tema ütles, et ai, mina ei tee selle luuele. I'm out. Holsholt on äge, ta on nagu siuke, noh, me naljaga ütleme, et ta on nagu Mick Gordon at home, aga ta on hästi paljudele nagu indie siukestele boomer shooteritele nagu soundtracki teinud. Ta oli nagu hea asendus, aga nad niis ei saanud teda tagasi, et ma ei tea, kes see nüüd sellele uuele teeb, aga näe, eks paistab. Sellist olid uudised siia lõppu, kas te vaatasite Thunderboltsi teaser trailerit, mis oli mega pikk ja ma ei tea, miks nad selle teaser traileriks tituleerisid, sest see on 3.25. Nagu kui millest sa räägid üldse? Mõnda mees peab Marvel kõrva äritama. Marvel Studios Thunderbolts oli in theaters May 2025. Ma mõtlesin, sa hakkad sellest mingit Lõuna-Korea, ei vabandust, Taiwani ja Hiina sõja seriaalist rääkima, mille esimene trailer oli 17 minutit. Okei, okay. Jeez fucking Christ. Mis inimesed teevad? Mis teil vaatavad trailerid? Kõigepealt nad teevad trailerid ja seal vaatavad seda. Kui pikad need asjad peavad olema, et kui trailerid... Terve esimene episood on nagu... Jopp Antonio, jah, ma ei taha enam seda sarja vaadatagi, mul on kõik nähtud. Aga ei vaatanud. No okei, okay. No siis on nii. Ma võin järgmiseks korraks vaadata. Mina vaatasin, see oli täitsa tore. Siuksed, tore. Õrritati 5 minutit. Hästi vähe selliseid, tegelikult vist mitte ühtegi, päris super võimetega inimesi, kõik on sellised natukene üle treenitud ja friigid. Nii et midagi võibolla vähem, rohkem grounded siis. Ja, sina, kes jõusaalis praegu oled ja kuulad seda, freak. Fucking freak. Tee midagi asjalik oma ajaga, mängi videomänge kodus. Jaa, võt. Selline sai tänane saade, aitäh teile kõik, kes te vaatasite. Kohtume teiega juba järgmisel korral ja seni kaua hoidke siis jõusaalidest eemale. Tšau. Tšau.